Реас Кулаковскай «Ойууннар тустарынан» Ону-маны билэр буолуохпуттан ыла ойууннар тустарынан араас көрдөөҕү да, ынырыгы да иһиттим ини, истибэтим ини. Сүдү да ойууннар тустарынан, ас-таҥас кыһалҕатыттан муҥнаммыт ойууннар да тустарынан. Ойууннар киһи сатаан өйүгэр киллэрбэт дьиктилэрин, кинилэр тустарынан киһи этэ аһыллар куйахата күүрэр кутталлаах да быыһыгар көрүдьүөстээх да кэпсээннэри иһиллээн ахан борбуйбун көтөхпүтүм. Онон оҕо эрдэхпиттэн сүгүрүйэн үөскээбит дьулайбыт, куттаммыт дьонум буоланнар, кинилэри улахан уратылаах дьонунан ааҕабын уонна мэнээк үрдүттэн бүрүннэри быраҕан туос албын сымыйаччы дьон диэн балыйан кэбиспиттэн хомойобун. Ойууннары ойууннарбыт биһиги үрдүк культурабыт диэн билигин этиэх курдуктар. Мин итини төрүт сатаан өйдөөбөппүн. Ол кирдээх баҕайы бытырыыс курдук баттахтаах, сыҕаччы үктэммит ынах этэрбэстээх, килэҥнэс кирдээх түнэ ыстааннаах сууйууну төрүт көрсүбэтэх даба ырбаахылаах оҕонньору саха культуратын үрдүк чыпчаала диэн көрдөрүөхпүн тылым тахсыбат. Хата ойууннар тыллара ураты ыар эбит, ону истибэккэ-билбэккэ хаалбыппыт уонна кинилэр тустарынан тугу да боччумнааҕы билбэккэ куоттарбыппыт диир оруннаах, ол эбэтэр кырдьыктаах суол. Эһэм Быргый Уйбаан былыргы ойууннар тыллара ураты ыар, нүһэр этэ, оннооҕор биһиги билбэт, өйдөөбөт этибит. Оо, дьэ ыар дьыппа тыллаах буолаллар диэн сөҕөр ахан этэ. Абаҕам Оонньуулаах Уйбаан Сиидэр Чуҥкунуо ойуун тылын дириҥиттэн, ыарыттан, имэҥиттэн саллара бэркиһиирэ эбитэ үһү. Былыргы ойууннар кыырыыларыгар сылдьыталаабыт оҕонньоттор бастатан кинилэр тыллары тыллара ыарын, нүһэрин сөҕөллөрө уонна дьэ атын дьулааннаах өттүлэриттэн кэпсииллэрэ. Ити саҥардыыҥҥыты Чолбоҥҥо Порядин 1954 дуу, 57 дуу сыллаахха хайа эрэ ойуунтан бэйэтиттэн суруйбут тойугун бэчээттээбиттэрэ. Сылларын умнан кэбиспиппин барбах быһа торутан суруйдум. Итини эргитэ санаан көрүөҕүҥ эрэ, 1929 сылтан саҕалаан 1932 сылга диэри ойууннары хаайарын хаайан, ойууннуом суоҕа дэттэрэн, баппыыскалары ылаттаан, куоластарын бысталаан, политическай быраабы быһыы дьон аатыттан аһарбыттара. Онон ойууннар диэн дьон эстибиттэрэ. Барбах кистээн эмтиир отоһуттар эрэ ордон хаалбыттара. Холобур, Тааттаҕа хаста эмэ хаста эмэ хааллан сордонон баран баппыыска биэрэн тахсыбыт чааскын куома диэн отоһу тордон хаалбыта. Билигин Порядин суруйбут киһитин сэгэс гыннаран көрө түһүөҕүҥ эрэ, кини Таатта курдук буолбатах куорат сабыдыалыгар быдан чугас олорор киһи, онон кырата үйэ чиэппэрин устата ойууннаабатаҕа чахчы. Ити уһуна бэрт дии. Улаханнык умна быһыытыйбыт быһыылаах. Онуоха бэйэтэ даҕаны саарбахтыҥы соҕус ойуун эбит. Ол иһин ойууннааһын сиэрин төрүт тутуспатах. Мин итини ойууннааһын күүскэ умнулунна диэн этии холобуругар тутуннум. Үрүҥ кыһыл кыргыһыытын кэнниттэн тута сорох улуустар ревкомнара онтон-мантан ойууннары мунньан киэһэ аайытын кинилэринэн саатаан, кыырдан көрүлүү сылдьыбыттара. Ойууннар онтон эр ылбыттара эбитэ дуу? Сэп, нэп саҕана обургутук күннээн-күөнэхтээн ааспыттара. Үс-түөрт улууһу кэрийэ сылдьаннар түүн аайы кыыр да кыыр буолбуттара, ол эрээри былыргы ойууннар курдук үөһээ дойдуга тахсар, аллараа дойдуга киирэр кыахтаах ойуун баара иһиллибэт этэ. Аны хардарыта уһуйсан барбыттара. Ону дьиҥнээхтик көрбүт Хордоҕооһоп Көстөкүүн Уйбаанабыс Таатта оройуона Тыарыһа нэһилиэгин хомсомуол ыччата 1930 сыллаахха бу курдук кэпсээбитэ. Мин сэттэлээх аҕыстаах сылдьан көрбүтүм. Оччолорго биһиги Чэппиэдэй Амматыгар сайылаан олорор этибит. Күтүр өстөөхтөр онно муһуннулар ээ. Биһиги балаҕаммытыттан чугас өтөх баар этэ, ол ампаарга муһуннулар ээ. Арааһынай бэйэлээх улуу күтүрдэр, ол аата хардарыта уһуйса кэлэн түмсүбүттэрэ үһү. Онно Кыппыай ойуун, Дьаарахаан ойуун, Быдарааһап ойуун, Алыбыай ойуун, Баллырҕай ойуун, Дьэкириэм ойуун, Дьаалбааннаах ойуун, Аҥал ойуун диэн сүүнэлэр муһуннулар. Дүҥүрдэрин тыаһа дирбиэн таҥастарын тыаһа өрө кыыгынаан кылырҕаан-халырҕаан биһиги оҕолор истэрбитигэр үчүгэй даҕаны кутталлаах даҕаны этэ. Олору иһиллиир уонна билэр-көрөр баҕа баһаам буолан уҥуохпут халыр босхо бара-бара ол ампаарга тиийэммит муоҕа түһэн атыгыраабыт истиэнэтин быыһынан көрө-көрөбүт эмиэ тэбинэбит да соччо-бачча өр буолбакка төттөрү үөмэн ньоохоруһан тиийэммит истиэнэ быыһынан көрөн барарбыт. Ойууннарбыт бастаан ампаары тула быстахтык оҥоһуллубут ороннорго ким тиэрэ түһэн, ким олорон эрэн, дүҥүрдээн охсон нүксүйэлэр кутуран кулуһуталлар, кэҕэлииллэр, суордууллар, куоҕас арааһынай саҥатын үтүктэн куллурҕаһаллар, халлырҕаһаллар, аҥаатталлар. Онтон биир ойуун улаханнара бадахтаах кутуран куллуһутан баран киһи куйаҕата күүрүөҕүнэн суордуу кыламмытыгар биир ойуун сүүрэн арбайданан кэлэн кини иннигэр аҥаар атаҕынан сөһүргэстии түһэн дүҥүрдээх былаайаҕын ньилбэҕин үрдүгэр кумуна туттан хантас гынан айаҕын атан биэрэр ону аннааҥыта куу-хаах диэн баран бэлэһигэр силлиир. Ону силлэппит ойуун дьүккүк гынан ыйыстан кэбиһэр уонна илбиһирбиттии өрө хоохуллан, хоххуллан өрүтэ күтүөлээн кыыран киирэн барар. Ол аата улахан ойуунтан кыра ойуун тамаҕар силлэтэн дьүһүттэрдэҕэ диэн үһү. Онон кини силлээбит ойууҥҥа син утаалаһар күүстээх буола түстээх диэн буолар эбит. Таарыччы эттэххэ тамаҕар силлэппит диэн этиитии ойууннар диэн дьон силлэһиилэриттэн үөскээбит. Билигин бычык бычык ойууннар тустарынан кэпсиим. Аар былыр ойууннары сүгүрүйэн туран ытыктыыллара үһү, ойуун иннин бэл күлүгүн быһа хаампат эбиттэр. Онтон халлаан билигин улаханнык сүгүрүйэр дьоннорун күлүгүн да быһа хаампаттар диэн номох этии баар. Ити улахан ытыктабылы биллэрэр этии. Былыргылар ол сүгүрүйүүлэрин оҕолоругар, ыччаттарыгар ойуун иннин быһа хаампат буол сөбүлүө суоҕа. Оччоҕо сискин быһа кымньыылаан кэбиһиэҕэ. Саҥарар да саҥаҕын улаханнык кыатанар буол. Былыр Малыыда Албакыын Додор кулубаҕа кыыраары сырыттаҕына кэргэн дьахтар дьиэн дьиэни минньиктии сылдьыбыт. Онно ыаллара дьахтар киирэн сибигинэйэн «Хайа, кырдьаҕаскыт саҥарда дуу?» диэн ыйыппытыгар анарааҥҥыта «Суох, суох, Марбайа атыйбыт сирэйдээх баай күтүр ити үллэ аһытар» диэн диэн хабыатайдаммыт. Онуоха Малыыда Албакын сылгы курдук ыйылыы түһэн баран атаҕын кэннинэн тэбэн чорох гыннарбыт. Били Чалыабай хаҥас дьиэҕэ киирэн хаалбыт да сонно тута үөһэ саҥата үөһэ саҥата үөһэ, аллараа саҥата аллараа буола түспүт. Таарымталаммыт таарымталаммыт. Ону киэһэ кыыраары туран тириэрбит диэн кинилэр үйэлэрин тухары умнубаттарын курдук эттэригэр-хаанныгар иҥэн хаалар гына кэпсииллэр эбит. Былыргыларга ити иитэр ньымалара ураты күүстээх буолан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ салҕанан бардар бара турбут. Ол иһин дьону, кырдьаҕастары, ойууннары ытыктааһын, кинигэ сүгүрүйэн ол дьон олохтон тугу билбиттэрин-көрбүттэрин сөҥүрдэн илдьэ хаалан, дөксө кэлин үөскүүр көлүөнэлэригэр бэйэлэрин билиилэрин эбэн ыччаттарын уһуйалларыгар сүҥкэн улахан суолталаах, наадалаах ахан буолуохтаах. Ойуун кутуруксутун туһунан. Ойуун эрэ барыта кутуруксуттаах буолбат, биир эмэ ойуун кутуруксуттанар. Аны кутуруксукка киһи эрэ барыта барбат. Кутуруксукка урут ханна эмэ кутуруксуттаабыт, ханнык эмэ да буоллар идэлээх дьон эбэтэр бэйэтэ ичээҕимсийэр дьон киирэллэр. Аны ойуун үгүс өттө кутуруксукка кыһаммат. Кутуруксут үлэтэ-хамнаһа сыарҕаттан ойуун таһаҕас тыһаҕас тириитигэр хааламмыт таҥаһын дьиэҕэ киллэрэн хостоон көхөҕө ыйааһын, дүҥүрү дьиэҕэ киллэрэн ардьаахха анньан куурдуу, ойуун кыыраары гыннаҕына таҥаһын таҥыннарыы, ойуун тыһаҕас дуу торбос дуу тириитэ олбоҕор олордоҕуна ойоҕос өттүнэн кэлэн дүҥүрүн былаайаҕын туттарыы, ити кэмҥэ кутуруксут даҕаны атын туора да дьон бары ороҥҥо олороллор, ойуун күлүгүн ким да быһа хаампат, иннинэн сылдьыбат. Ойуун бастаан кулгааҕар тирээн олорон дүҥүрүн иһиллэр-иһиллибэттик охсон тибигирэтэр, онтон үс төгүл аҕала сатыы-сатыы дьааһыйар, бабыгырыыр, төҥкөйөн олорон төбөтүн быһа илгистэн хоххулла-хоххулла уоһун босхо ыытан баллыгырыыр, дүҥүрүн охсорун түргэтэтэр уонна онтукатын тохтото-тохтото кэҕэлээн, суордаан, куоҕас бары араас саҥатын саҥарталаан аҥааттымахтаан ылбахтыр, онтон оо, оо, оо диэн кутуран барар. Умса түһээри гыннахпына сүүспүттэн өрө анньааччыларым, иттэни түһээри гыннахпына кэтэхпиттэн тирээбиллээччилэрим, ойоҕоспунан охтоору гыннахпына окумалбыттан охумалбыттан туруору тардааччыларым, ыйдаҥатааҕы тиит күлүгүн курдук сүөдэҥнэспиттэрим, бэрдьигэс тиит курдук бэрэгсиспиттэрим, иннибэр кэннибэр ирим-дьирим эккирэтиспиттэрим, көстө-көстө сүппүттэрим, тимирэ-тимирэ күөрэйбиттэрим, саппаахтаах сабыдал маҥан халлаан саһарҕата састаҕына сарбаҥнаһааччыларым, түөрт өлөрүйбэт сулус төбөлөөх түмэн баран, түүн түҥнэри холоруктаан төнүннэҕинэ тутум түтүм үөһэ түһэн түбүгүрбүттэрим, арбах бастаах атыыр ойууннар күрэхтэрин аннынан арбара Кэрэхтэрин аннынан аарбараҥнаспыттарым, чаардааттаах уҥуохтар кэннилэринэн чарапчыламмыттарым. Самныбыт өтөхтөргө сарахачыспыттарын бука бары ыраах да буоллаххытына ыксалаһан, чугас да буоллаххытына чугуруҥнаспакка чуоҕуһуҥ. Урааҥхай саха барахсан тымыра хаптайан, тыынара кыараан, үрүҥ күнэ өлбөөдүйэн сытар. Оннук сөҥ сөтүкэй атаҕайбытыгар хаһымардаах санаалааҕы буламмын үрдүк тойотторугар үҥсэн, дьүүлгэ туруоран, араҥнаабыт киһибитин атаҕар туруоран көрөөрү абааһыта абааһыттан атын атаҕа тиийбэтэх сиригэр аттанаары айгыстан олоробун. Соргулаах соноҕоспун дүҥүрбүн диэбит тыла. Тэһииниттэн тутан олоробун дьаргыл таас былаайахпын илиибэр ыллым. Бүрү бүттүүн бырыбыччыын баар буола охсуҥ. Этим сааһынан иҥэн киирэҥҥит этэрбин дьаабылаабат гына илбиһирдиҥ. Уҥуоҕум куодатынан ууллан иҥэн киирэҥҥит уһун айаммар уйарҕаабат гына хатарыҥ. Кээх, куух, каах дии-дии дүҥүрүн охсон дирбийбэхтиир. Оо-хо-хо-хо, олорбут сирим хоххонньох буолла, сыппыт сирим сыҥсаар буолла, олбохпуттан туруохпун окумалбыттан тардыҥ, атах Пар туруохпун аллараттан анньыҥ диэт, дүҥүрүн өрө уунар. Ону кутуруксута ыстанан кэлэн кэнниттэн былаайахтаах дүҥүрүн сулбу тардан ылан, дэгэрэҥ охсуунан доҥ-лоҥ охсон барар ойуун һуук-һуук-һуук дии-дии тураары үнүөхтүүр ол аайытын баар дьон бары һуук-һуук-һуук дэһэ олороллор. Ол курдук иккистэригэр ойуун сөһүргэстиир, үһүстэригэр турар, онтон ойуун икки илиитинэн хаҥас ойоҕоһугар хаҥас диэки өттүгэр туора тутан баран турдаҕына кутуруксут кини кэнниттэн кэлэн дүҥүрү туттаран кэбиһэр, бэйэтэ ороҥҥо баран дьону кытта кэккэлэһэ олорор. Ойуун дүҥүрүн охсо-охсо күнү батыһа бокук-бокук гынан умса соҕус туттан үстэ олбоҕун эргийэр уонна тириитин атаҕын тас өттүнэн киэр тэбэр. Ону кутуруксут сүүрэн кэлэн хаҥас диэки илдьэн кэбиһэр. Ойуун дүҥүрүн охсо-охсо уот иннигэр кэлэн аҥаар атаҕынан сөһүргэстээн туран уот иччитин толору аатын суолун ааттаан ыҥыран баран бу мин түлүк уубар түһэн эрдэхпинэ хайа дьуотту кэлэҥҥин хабыаланныҥ, улук уубуттан уһугуннаран чугдаара чобугураатыҥ диэн кыйахана санааҥҥын ыксары кыыһыран ымынах өлүү төрдүгэр тэбээйэҥий сирбиэтинэ быһыытыйан сидьиҥ өлүүнэн тыбыыраайаҥый бу уолум диэбит уолум чуҥкунуу ойуун кэлэммин саха урааҥхай ыарахан ыарыыга ылларан ыксыы сытарын тыынын кэҥэтээрибин Одун ыарыы охторон ороҥҥо сытыарбытын туруораарыбын дүҥүрбүн дүрбүйдүм кыаһааммын кыллырҕаттым кутуран куллуһуттан эйигин уһугуннаран уйгуурдар буоллум тойон эһэккэгиэм диир Онтон дүҥүрүн охсо-охсо бэдьэҥнээн тиийэн ыалдьа сытар киһитин үрдүгэр таҥнары өҥөйөн нөрүйэн бохсуруйар. Ол аата Ол аата, сыт ылардыы ол гынан баран хоһуҥураан, ыарыһах үрдүгэр үстэ хаһытыыр, хаһыҥырыыр уонна эргиллэн балаҕан ортотугар бэдьэҥнээн кэлэн дүҥүрүн иннигэр олоччу тутан былаайаҕынан чарапчыланан дойду түөрт өттүн одуулуу турбахтаан баран тугу көрбүтүн кэпсээмэхтээн аһартыыр. Көрүүлээх ойуун буоллаҕына билигин ханна туох буола турарын, кэнэҕэс туох буолуохтааҕын этэр Эбит, ону ойуун барыта кыайбат, көннөрү ханна ким, хайа, туохтан төрүттэнэн ыалдьа сытарын кэпсээн аһараллара үһү. Киэҥ кэпсээҥҥэ киирбит ураты көрүүлээҕинэн аатырбыт Малыыда Албакыын көрүүтэ кырдьыктааҕын, күүстээҕин туһунан кэпсэтэллэрэ. Кини ыалларга бытыгыныардааҕар улахан хахаара сылдьар мас көтөрүгэр маарыҥныыр туохтар эрэ туохтар эрэ үөскээтилэр ити туох дьиктитэ эбитэй диэн кэлин куутук үөскүөҕүн өтө көрөн мунуу-тэнии буолара дэһэллэр кутуруга муоһа суох оҕустар ааттаах алаастары алаастарбытын киэҥ наттаара эбээбит кыталык Түһэн көччүйэр күөх наалыр кырсын тиэрэ уураннар хара буорунан типпиттэриттэн дойду иччитэ хотун хомойон хоргутан түҥнэри хайыһан баран ытыы олорор. Ити туох ааттаах көлөлөрүт түбүлүөхтэрэ эбитэй диэн эмиэ көрбүт. Аны мин саамай дьиктиргиирим уонна сатаан өйдөөбөтүм баар Малыыда хорбу икки сиэллээх нэһилиэк аата сиригэр биир да ыал суох буолбут сүөһүлэрэ да көстүбэт бу киһилиин сүөһүлүүн ханна барыахтара эбитэй арай өлөҥнөөх төрдүгэр түптэ буруота унаарыйан иһэн сүтэн хаалла. Онно биир бургунас маҥыраан баран мэлийдэ. Өлбүт-сүппүт сибикилэрэ эмиэ биллибэт. Бу ханна барыахтара эбитий диэн өлөрүн чугаһыгар көрүүлэнэрэ эбитэ үһү. Уонна дьоно Сүөһүтэ ханна барбыттарын булан көрөөрү хас кыырдаҕын ахсын көрдүү сатыыра үһү да булбакка өлбүт. Малыыда Албакыын 10 ахсыс үйэ саҕаланыытыгар баар киһи эбит. Дьон кини көрүүлэниитин туһунан бэрт элбэҕи кэпсииллэрэ. Билигин икки сиэллээх буоругар биир да ыал суох, сүөһү эмиэ. Кинилэр атын нэһилиэк холкуоһун кытта холбоспуттара, онно бэйэлэрин нэһилиэктэрэ суох буолбута. Оттон Өлөҥнөөх төрдө диэн сиргэ сайыҥҥы ферма үлэлээн иһэн уурайбыта. Ити кэпсээни мин киһи кини киһи ньилбэгэр быардыы түһэн сытан, эһэм Быргый Уйбаан киэһэ көмүлүөк иннигэр аргынньахтаан олорон дьоҥҥо кэпсээбитин истибитим. Ити 1918 сыллааҕы буолуохтаах. Аны билигин ойууммутугар кэллэхпитинэ кини көрүүлэнэн бүтэн ыарыһаҕа бу күһүн ытыс таһынар ыас хараҥаҕа отуттан тахсан дьиэтигэр баран истэҕинэ кэрэх мас куочайан үрдүгэр күтүр улахан уот олорорун көрөн кута кургумугар түһэн тыыныы аҥаарынан тыынан дьиэтигэр киирбиттээх эбит. Онон ким хайа дьиибэлээбитэ биллиэх курдук диэн эрэл санаатын этэн аһарда. Ол кэнниттэн туох баар иччилэри, дьиэ, хотон, алаас, күөл, тыа иччилэрин барыларын аат ааттаталаан туран ыараханнык сытар киһи туһугар ыраах айаҥҥа турунарын этэн туран кинилэр куһаҕаны саныы хаалбаттарыгар айан, айанын чэпчэтэр алгыстарын биэрэллэригэр көрдөһөр. Онтон дьэ айанныыр аартыгын төрдүн булаат, таллах гынан дүҥүрдээх былаайаҕын өрө тутар, ону кутуруксут ыстанан кэлин сулбу тардан ылар. Иккиэн субуруһан ойуун бастаан кутуруксут дүҥүрүн охсо-охсо кини кэнниттэн буолан суксуруһан Бэдьэҥкэлиэй испэхтээн баран ойуун тохтуур: «Уу, эн кутурукпун үчүгэйдик салайдыҥ, соргулаах соноҕоспун дьаргыл таас дьаргыл таас былаайахпын илиибэр туттар уонна дойдуга дойдугар хаал» диир. Ол кэнниттэн ойуун үөһээ дойдуга таам таратыы тахсан аллараа дойдуга нэһилиэк нэрилиир иэс нэс түгэҕэр түһэн ол ыалдьыбыт дьонун өрүһүйээри туһааннаах дойду тойотторуттан араҥаччылыылларыгар көрдөһөр эбит. Дүҥүр туһунан Билигин дүҥүрү Саха сирэйдээх барыта туттар музыкальнай тэрилин курдук саныыллар бадахтаах. Ойууннар дүҥүрдэрин соргулаах соноҕоспут эбэтэр аналлаах аппыт диэн ааттыыллар эбит. Дүҥүр иитэ буолар мас ойууҥҥа ананан үөскүүр түбэлтэлэрэ уонна ол мас иччитэ буолуохтаах ойуун буолбатаҕына ытыыр. Улаханнык туоххаһыйар, дөксө атын ойуунунан илдьи тыытарын курдук кэпсииллэрин элбэхтик истэрим. Дүҥүр бүлтэҕин, муоһун ахсааныттан ойуун төһө улахана улуута биллэр эбит. Адьас былыр биир эрэ ойуун Мэҥэ Хаҥалас сиригэр 12 бүлтэхтээх муостаах дүҥүрдээх эбитэ үһү. Кини наһаа былыргыта бэрт буолан уонна өлбүтүн кэннэ Аатын ааттаппакка көннөрү кырдьаҕаһынан эрэ ааттааннар ытыктыыллара куттаналлара оччо Кэнники дьон ойуун аатын төрүт умнубуттар. Ол аата кини 12 олоххо кыыран үөһэ тахсар аналлаах ойуун эбит. Халлааны былыргы сахалар 12 хаттыгастаах, дьаарыстаах курдук уонна саамай үрдүк аар тойон баһылыкпыт таҥарабыт олорор диэн өйдөбүллээхтэрэ. Сорох Сурах бөҕөтө ол ойуун 12 олоххо биирдэ эрэ тахсан киирэн баран ол дойдуну ураты чысхааннаах тымныы дойду диэбит үһү уонна улуу тойону сүдүтүн, дьулаанын көрөн сөҕүү бөҕөнү сөҕөн кимтэн даҕаны уҥуох уҥуоҕум уу испит сылгы курдук халыр босхо барыа буоллаҕа дии санаабат биттэммэт татым куттанаммын кутум тилэхпэр түстэ. Сата дуораан сатаныын саҥа саҥатыныын баҕастыынаарыгырыы түһэн астык, дьулаан тойон диэн кэпсээбит диэн буолар. Ол улуу тойоҥҥо үйэлэр кирбиилэригэр биир эмэ ойуун уол тахсан киирэрин көҥүллээбит эбит. Кинини Иккиһин манна тахсарга хананыма диэн дьаҕарыйа былаан этэн ыыппыт. Ону дойдум буоругар үктэнэн бараммын үөрэ санаатым диэбитэ үһү, оннук этэ тардан киирбит. Ырааҕа да бэрт, чысхаана да бэрт, сүдүгэ да бэрт диэн сылдьыбытын түмүктээбит диэн оҕонньоттор кэпсииллэр. Диэн ол ойун туһунан Быргый. Уйбаан ахтара. Аны ити иһигэр 10-11 бүлтэхтээх дүҥүрдээх ойуун баар буола сылдьыбытын оччотооҕу оҕонньоттор истибэтэх этилэр. Чуҥкунуу ойуун дүҥүрэ тоҕус бүлтэхтээх эбит уонна ол тоҕус олоххо хаста да тахсан муус кыаһаан буолан кииртэлээбитин эт харахтарынан көрүтэлээбит хас да кырдьаҕастан ыйыталаһан истибитим. Чуҥкунуу ойуун Сидор Аввакумов мин ойуун саамай эстиитигэр үөскээбит кэнники ойууммун аны мин кэннибиттэн үөһээ-аллараа дойдуларга бара сылдьыахтара суоҕа диирэ эбитэ үһү. Ойуун таҥаһын кыыллара, тимирдэрэ бары тус-туһунан иччилэригэр улахан суолталаах, туһалаах буолаллара үһү. Ол ордук үөһээ, аллараа дойдуларга айаннаатахтарына Сорох кирбии сирдэргэ улахан ол ойуун буоллаххына оннук-маннык кыылларыҥ бааллар дуо диэһин салгыы барарын көҥүллүүр сирдэр бааллар эбит. Онон хайдах эрэ билиҥҥи бааспарга маарынныыр бу суолталаах быһыылаах. Сорохторго ойуун бэйэтэ оннук-маннык харамайдары көхсүгэр сүгэ сылдьабын диэн киэн туттан кэпсиир түбэлтэлэрэ да баар буолуталыыр эбит. Ойуун Тимирэ төһө ыар ыйааһыннааҕыттан кини сүрдэ быһаарыллар диэн кэпсээни төрүт истибэтэҕим. Ити арааһа сиикэйдиҥи соҕус кэпсээн быһыылаах. Ойуун баттаҕын кырыйтарбат, ол аллараа дойдуга киирдэҕинэ син ол дойду дьонугар маарынныыр көстүөхтээҕэ ордук тардыылаах кинини бэйэтин абааһыга маарынната көрөллөрө ордугун иһин уонна кинилэр бэйэттэн үүммүтү кыргыллыа сарбыйыллыа суохтаах ону толорботоххуна бэйэҥ абааһыларыҥ ол суох гыммыттаргын иэстээннэр өлүү да хаан буолаллар Аны ити иһигэр 10-11 бүлтэхтээх дүҥүрдээх ойуун баар буола сылдьыбытын оччотооҕу оҕонньоттор истибэтэх этилэр. Чуҥкунуу ойуун дүҥүрэ тоҕус бүлтэхтээх эбит уонна ол тоҕус олоххо хаста да тахсан муус кыаһаан буолан кииртэлээбитин эт харахтарынан көрүтэлээбит хас да кырдьаҕастан ыйыталаһан истибитим. Чуҥкуну ойуун Сидор Обокумов «Мин ойуун саамай эстиитигэр үөскээбит кэнники ойууммун, аны мин кэннибиттэн үөһээ, аллараа дойдуларга бара сылдьыахтара суоҕа» диир эбитэ үһү. Ойуун таҥаһын кыыллара, тимирдэрэ бары тус-туһунан иччилэригэр улахан суолталаах, туһалаах буолаллара үһү. Ол ордук үөһээ, аллараа дойдуларга айаннаатахтарына сорох кирбии сирдэргэ улахан ол ойуун буоллаххына оннук-маннык кыылларыҥ бааллар дуо дэһэн салгыы барарын көҥүллүүр сирдэр бааллар эбит. Онон хайдах эрэ билиҥҥи бааспарга маарынныыр суолталаах быһыылаах. Сорохторго ойуун бэйэтэ оннук-маннык харамайдары көхсүгэр сүгэ сылдьабын диэн киэн туттан кэпсиир түбэлтэлэрэ да баар буолуталыыр эбит. Ойуун тимирэ төһө ыар ыйааһыннааҕыттан кини сүдүтэ быһаарыллар диэн кэпсээни төрүт истибэтэҕим. Ити арааһа сиикэйдиҥи соҕус кэпсээн быһыылаах. Ойуун баттаҕын кырыйтарбат. Ол аллараа дойдуга киирдэҕинэ син ол дойду дьонугар маарынныы көстүөхтээҕэ ордук тардыылаах. Кинини бэйэтин абааһыга маарынната көрөллөрө ордугун иһин кини уонна кинилэр бэйэттэн үүммүтү кыргыллыа, сарбыйыллыа суохтаах, ону толорботоххуна бэйэҥ абааһыларыҥ ол суох гыммыттаргын иэстээннэр өлүү да хаан буолаллар. Ону туох да диэҥҥин өйдөппөккүн, Эппиттэрин этэ тураллар, ону эн сатаан кинилэргэ баар гынан биэрбэт буоллаҕыҥ дии. Оччоҕо дьэ кыыһыраллар уонна оҕолоох буоллаххына оҕоҕун, аймахтаах буоллаххына аймаххын сииллэр. Кинилэр тугу да аахсыбат ураты кэнэн маһы хайа охсубуттуу көнө буоланнар ойуун бэйэтин оҕолоругар аймахтарыгар улахан кырыктаах дьон. Ол иһин хайа баҕарар ойуун оҕото уруута суох буолааччы. Ойууннар ийэ кыыллаах буолаллар эбит: эһэ, бөрө, атыыр оҕус, ыт, суор, хаххан, саамай кыра ойуун мэкчиргэ. Ити кинилэри араҥаччылыыр, кинилэр сорудахтарын толорор кыыллар. Удаҕаттар ийэ кыыллара атын, ити кыыллар кинилэргэ төрүт сыһыана суохтуҥулар. Ураты улахан удаҕаннар ыттаах буолаллар үһү да, онтукалара дьиэ ытыгар маарынныыллар эбит. Сиидэр ойуун кыыра туран «Оо, эдьиийим, дабдарыйа удаҕа Удаҕан ийэ кыыла сатыылаан киирэн уһугулаан сытар диэн ураты улахан көтөр сытарын эппит. Халлаан туох эрэ көтөрө диэбит да, дьон сорохторо таба истибэтэхтэр, сорохтор сонуну тута умнан кэбиспиттэр. Сиидэр, эдьиийим дабдарыйа уһугулаабыт буолуохтаатаҕа буолаахтаатаҕа диэн баран эбэн тугу да эппэтэх. Онон дабдарыйа туох эрэ халлаан көтөрө ийэ кыыллааҕа иһиллэр. Сакалаат удаҕан өрөҕөтүгэр алта атахтаах тыһы тугут кыыл ийэ кыыллаах диэн кэпсэнэр. Оттон сорох былыргы удаҕаттар ийэ кыыллара бэдэр буолара иһиллэрэ. Удаҕаннаах ойуун ийэ кыыллара хардарыта төрүт тыытыспаттар. Кэйээрин. Муҥхалаах Кээрэкээн ойуун дьон бэттэрин мунньан Байаҕантай бэттэрин кытта кыргыһыннарбыта үһү. Онно кыргыһа бараары туран Байаҕантай аатырбыт бөҕөһүн сүрүн кутун өлөрдөҕүм диэн кыырбыт. Бастаан эмэҕинэн ол бухатыыры үтүгүннэрэн оҥорторбут. Кыыран бүтэн баран ол эмэҕи кыргыһа барар бөҕөстөрүгэр бөҕөстөрүнэн кэйээрин кэйээрин дэттэрэ-дэттэрэ үҥүүнэн тобулута астарбыт. Оттон олоххо-дьаһахха кэйээрин торбос абааһыта. Кыра баҕайы. Баара-суоҕа боччо саҕа чочоруйбут абааһы. Кини саҥа төрөөбүт торбостору сиир, өлөрөр. Арыт өлөрбөхтөөн иһэн атын ыалга көһөн хаалар түбэлтэтэ баар буолар эбит. Кинини кэйээрин диэбэккэ судургу торбос абааһыта диэн ааттыыллар. Былыр кымыстыыр ыаллар кулуннара торбосторун кытта бииргэ сылдьаллар, биир түптэнэн туһаналлар. Ол эрээри кэйээрин кулуну төрүт сиэбэт, ол онтон этэллэр торбос абааһыта кулуҥҥа чарапчыламмытыгар дылы диэн. Ол аата төрүт кыаллыбакка баҕарыы, ымсыырыы. Киһи барыта сэниир, ол эрээри улахан ороскуоттаах абааһыны ойуунунан үүрдэрэллэр эбит. Ойуун киэһэ кэлэр, оһох уотун умуруораллар, ойуун тыаһа-ууһа суох таҥаһын таҥнар. Дьиэлээхтик кыра нэлэгэр туой эбэтэр тимир иһиккэ арыынан ньамайдаан ынах сүөһү кутуругун кылы тэлгэтэ уураллар, ол үрдүнэн кыһыл чоҕу. Ону умуллар-умуллубат гына арыынан саба куталлар, дьон бары ороҥҥо олороллор, иһиттэрин хотон билии ааныгар туруораллар, ойуун оһох кэннигэр хараҥаҕа саһан турар, онтон дьон бары кэйээрин-кэйээрин диэн ыҥыран бараллар. Балайда уһуннук ыҥырбыттан кэннэ өһөн эрэр чохторо кытара-кытара сириэдийэн барар. Дьон өттүккэ анньыһаллар, «Кэллэ-кэллэ» дэһэн сибигинэһэллэр. Арыы куйаха сыта дьиэҕэ биллэр гына тунуйар, дьон ылы чыппараллар. Чох кытарчы сирилийэр, ол кэмҥэ ойуун биир да тимирин тыаһаппакка, атаҕын да тыаһаппакка үөмэн сыбыдыйан кэйээриҥҥэ чугаһыыр, кэйээрин баара киһи хараҕа көстүбэт, онтон ойууну эмискэ көрө охсубут кэйээрин куотан ойуунтан мүччү туттаран хотоҥҥо түһэр. Ойуун эккирэтэр уонна долборугу иһинэн эккирэтэн тилигирэтэн ол аҥаар баһыгар тиэрдэн кинини дьэ харбаан ылар. Дьон сорохторо уоттарын отто охсоллор, сорохторо хотоҥҥо ойууну батыһан киирэннэр долборук хотуул отун көтөхпүт омурдун киһи дьулайар гына буххаччы омурдубут хараҕын өнүргэһинин көрбүт ойууннарын көтөҕөн таһаараллар. Ойуун онно дүҥүрүн ылан охсон кыыран барар. Кини кэйээрин Кэйээринүү тэйэн, балай да кыыран тохтуур. Үөр Бэйэлэригэр тиийинэн иирэн өлбүт дьонтон сорохторо үөр буолаллар диэн ааттыыллар. Олортон сорохторо киһи абааһы диир абааһыта буолбатахтар. Кинилэр дьаҕарыйыы да буоллар дьону кытта кэпсэтэллэр. Ол бахсы, болугур, алтан айыылара. Сорох үөрдэр ураты кутталлаахтар, оттон сорохторо көннөрү абааһыга майгынныыллар. Ойууннар айыылары тугу да гынар кыахтара суох, көрдөһөллөр, ааттаһаллар эрэ. Кинилэртэн атыттары үтэйиэхтэригэр да, албынныахтарыгар да сөп. Ол курдук туос түптүйэҕэ да хаайан баран эриэн ситиинэн төгүрүччү тигэн хаайан кэбиһиэхтэрин сөп. Оннук түптүйэлэр саҥардыыҥҥыта тыаҕа ыйанан туралларын дьон көрөллөр эбит этэ. Дөксө түптүйэҕэ хааттарбыт үөр ыт ытыыр саҥатын истэр этибит диэн мөккүһэр дьон баар буолааччылар. Бохсуруйуу. Сорох ойууннар ыарыһах үрдүгэр таҥнары өҥөйөн туран сытырҕаан, хаһыҥырыылларын таһынан сэниир ыарыыларын бэйэлэригэр хаһыҥыран хаһыҥыраан ылалларын уонна онтукаларын ханна эмэ тиэрдэн сүөкээн кэбиһэллэрин сөбүлүүр эбиттэр. Оннооҕор Таатта Сиэллээх нэһилиэгэр үөскээбит оҕо ойуун көссүүтэ дьахтар билбэт ыарыытыгар ыалдьа сыттаҕына тиийэн кыыран иһэн обургутук курутуйан олорон уот абааһы ити буоспаны этэр буоспаны этэр уот абааһы булбут мин билигин кинини бохсуруйуом дьэ уонна охтон түһэн бараммын тэбиэлэнэн таһаара сатыаҕым ону кыайбатахпына өлүөҕүм оччо эбэт түгэни туох баар аһаҕаспын ынах инчэҕэй саҕанан бүөлүү сыбыы охсоорун уонна икки атахпын ынах быатынан кыаһылаарыҥ, бэйэбин кыл түгэнинэн бу хапта алаас илин халдьаайытыгар таһаара охсоҥҥут умса быраҕан бараҥҥыт көмөн кэбиһээриҥ диэбит да, илбиһирэн, имэҥирэн хаһан да хамсамматаҕын хамсанан, дирбийэн-дарбыйан тиийэн ыалдьа сытар дьахтарын үрдүгэр нөрүс гына түһээт бохсуруйбут онуоха холлоҕос туос чабычах саҕа уот Ойуун муннугар киирэн хаалбыт. Ойуун сонно тута охтон түспүт уонна тэбиэлэммитинэн барбыт. Кини балайда хордоммутун кэннэ холлоҕос быһаҕаһын саҕа уот атаҕын икки ардыттан мүччү көтөн тахсан үөлэс үүтүнэн субурус гынан хаалбыт. Дьон тутум үөһэ түһэннэр бэйэтэ эппитин курдук уҥуоҕун туппуттар, оттон ыалдьыбыт дьахтар тиллэн хаалбыт. Оҕо ойуун ыалга киирэр кыырар саҥатын үс биэрэстэ ыраахтан истэллэрэ эбитэ үһү. Кини оннук суон куоластаах эбит. Домнооһун. Олоҥхоҕо эрэ кэпсэнэр, халлаан домньу тудаҕаттара өлбүтэ үс сыл буолбут киһини домноон, эргийэ көтө сылдьаннар алҕаан тириэрэллэр. Манна таарыччы эттэххэ аҕам Өлөксөй ойуунун түлүгэр дом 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 ини дом диэн ойуун дүҥүрүн тыаһын үтүгүннэрэн саҕалыыр. Сорох дьон ону ойуун бэйэтин айаҕынан ыллыыр диэн этэллэр. Мин адьас кыра сылдьаммын Миэриҥсэһит диэн ойуун кыырарын көрбүтүм онно кини олоҕор олорон эрэн бастаан дүҥүрүн кулгааҕар чугаһата туппута, онтон төҥкөйөн олорон дүҥүрүн охсон лүһүгүрэппэхтээбитэ ол кэнниттэн оо-оо-оо-оо ээ-ээ ээ диэн кутуран куллуһутан барбыта атын да кырдьаҕастар сорохторо ойуун кыырыытын көрүтэлээбит дьон хайа да ойуун бастаан дүҥүрүн охсор ол эрэ кэнниттэн кутуран барар этэ дэһэллэрэ Биирдэ Чөркөөххө учууталлыы сылдьан аҕам Өлөксөй Баайаҕаттан түүн кэлэн кимиэхэ да көстүбэккэ күнүс саһан олорон баран Хаҥаһыйа уола диэн саҥардыы ойуун умсуйан эрэр Чөркөөх бэйэтин киһитин дүҥүрүн таҥаһын уларсан ылан сирэйин кырааскаланан баттах бытык оҥостон сыһыарынан үс Бүлүү түгэҕиттэн аатырбыт ойуун кэллэ дэттэрэн сурах ыытан кэбиһэр. Онно кылгас оскуола диэн ааттанар дьиэҕэ икки үөрэнэр кылаас кыараҕас куукуна учуутал хоһо бааллар, оттон икки кылаас икки ардаах хос халҕаныгар маарынныыр элбэх халҕанынан быыһаммыт. Олору ылан кэбистэххэ киэҥ да киэҥ хос буола түһэр. Бары улахан түмсүүлэргэ ол халҕан быыстары ылаттаан бэртээхэй киэҥ хостонон чөркөөхтөр олбу мунньахтары түмсүүлэри ыыталлара. Кэлин онно биирдэ Байаарап, биирдэ Ойуунускай дьону түмэн араатардыы туралларын көрбүттээхпин. Оттон бу ойуун көрүүлэниитин көрө диэн дэриэбинэ дьоно бука бары чугастааҕы эмиэ сааланы толору олорбуттара. Ойууннары онно эрэ хостон айгыраан тахсан олбоҕор олорбут уонна дом-дом гыннаран дүҥүрүн охсон бүрдьүгүн бүрдьүгүнэтэн барбыт, онтон хантай-хантай дьааһыйталаа суордаах уу кэҕэлээн ылаттыы-ылаттыы баһын быһа илгистэн баллыгыраамахтаабыт дүҥүрүн охсуутун күүһүрдүбүт дьэ ол кэнниттэн тыаһын-ууһун кыччатан оо-һоо ээ-һээ диэн кутаран барбыт. Итиннэ Өлөксөй ойуун түүлүн толору аахпыт, биир да сиргэ дом ини дом диэн эппэтэх. Дьон үксэ ойууннара ким буоларын билбэтэхтэр. Өлөксөй ойуун онтон наһаа үөрбүт. Кэрэх Улахан ыарыыга кыырдахтарына былыргы ойууннар дьүһүннээх сылгыны, ынах сүөһүнү туттаннар кэрэх туруораллар эбит. Үөһээ дойдуга тахсалларыгар сылгыны туттан үс салаалаах тииттэн ортоку мутугун кэрдэннэр куочайын, суорун соҕуруу, арҕаа, хоту халлаан диэки дьолоччу хайыһыннараллар эбит. Ол аата хайа халлааҥҥа кэһии тутуу таһаарбыттарын көрдөрөр. Оттон тирии кэрэххэ ынах сүөһүнү туттаннар куочайан хоту диэки таҥнары түһэн эрэр гына хайыһыннаран оҥорон туттубут сүөһүлэрин тириитин онно таһааран тиит ачааҕар икки ардыгар биллэҕи быраҕан кэбиһэллэр эбит. Билигин былыргылара бэрт буолан кэрэхтэр эмэх буолуталаан охтон бүтэн эрэллэр. Оттон тирии кэрэх дөксө былыргы буолан мэлийдэ. Мин билэрбинэн биир эрэ тирии кэрэх Тааттаҕа Ындыҥы диэн күөл хоту эҥээригэр турар. Ити кэрэҕи историческай пааматынньык быһыытынан көрөн харыстаан үйэтиппит киһи баар ини. Куочай кэрэх да биллэ-көстө аҕыйаата. Балары өрүү көрө-харайа сылдьар баҕас буоллар даа. Ойуун айата Бэрт былыр быһа холуйан эттэххэ, Дыгын үйэтин саҕана ойууннар атын ойуун кэлэр-барар сиригэр айа тардан кэбиһэллэр эбит, ону ким да буоллун диэн мэнээх тардан кэбиспэттэр. Син ити айаны тардыы ханнык кыылыттан көрөн сыһыанныыр курдук, ханнык ийэ кыыллаах ойууҥҥа тардалларыттан сыһыана уларыйар буолар эбит. Тардар ойууна эһэ, бөрө, ыт эҥин Ийэ кыыллаах буоллаҕына сыһыанын ол кыылларга сөп гына оҥорор уонна онтукатын түүн эрэ устата сытыаран баран эһэр. Эспэтэҕинэ ким туох барыта эһиэн сөп. Оттон айалыыр ойуунун ийэ кыыла оҕус буоллаҕына ким даҕаны туох даҕаны эспэт гына эспэт гына Киһи сөҕөр, толооһургуур үрдүгүнэн кылыытын тардар эбит. Ардыгар ханнык эрэ түбэлтэттэн ойуун айатын тардан баран эспэккэ хаалларар эбит. Онно холобур туттан кэпсииллэрэ. Тааттаҕа тураахтаах булгунньаҕын үрдүгэр тахсан биир киһи оһох туттаары тураҥ буоруо хаһан ылаары гыммыт. Киһи хойгуотун өрө уунан охсон эрдэҕинэ туора тыаһа тирк гыммыт да, киһи хаһыытыы түспүт, көхсүн хараҕар туох эрэ батары сааллыбытын этэн баран өлөн хаалбыт диэн. Ол айаҕа өлбүт. Ойуун айата киһи эт хараҕар көстүбэт. Табык. Былыр табыктаах аҕа ууһун улаханнык ытыктаан ботур-ботур бэйэлэрин икки ардыларыгар кэпсэтэллэрэ. Ол аҕа ууһун боччумнаахтык көрсөллөрө. Кырдьыга даҕаны улууска биир эмэ табыктаах аҕа ууһа баар буолар эбит. Ол олохторугар үчүгэйдик олорор, аҕыйах сүөһү ас туттулларыгар улаханнык эмсэҕэлээбэт кыахтаах дьон үөһээ аллараа дойдулар улууларыгар ойууннарынан сүөһү үтэттэрэн билсии-көрсүү олохтуулларын тэрийэллэрэ ураты улахан суолталааҕыттан буолар эбит. Билигин Муочугун Дэлиһиэй Уйбаанабыс кэпсээнин суруйабын. Бу Таатта улууһугар Табыктаах аҕа ууһа диэн ити билигин Хаабыһаптары этэллэрэ, кинилэри Тиит уустара диэн ааттыыллара уонна Тиит ууһа Табыктаах аҕа ууһа диэн обургутук ытыктыыллара. Дөксө адьас саҥардыҥҥыта диэри алааска табык тыаһын иһиттим, арааһа тиит ууһуттан ким эрэ өлөөрү гынна быһыылаах дэһэллэрэ. Табыгы оҕустарбыт сирдэрэ ити билигин Отто уу, Улахан уу диэн биир алааһы хас эмэ гынан аатты ааттаабыт. Оттон былыр Буор дьиэ диэн соҕотох ааттаах алаас. Онно ити ортотунан бии баар ыбыллаҕаһынан соҕурууҥҥу тумус сыыр үрдүгэр уонна били арҕаһынан хоту туорааннар булгунньах анныгар икки кэрэх оҥорбуттар. Сэттэ ойууну, тоҕус бухатыыр дьону ыҥырбыттар, соҕуруу тумус тыа анныгар сэттэ сиринэн былаат курунан быһыта баайталаабыт курдук кыталык элэмэс дьүһүннээх чоккуруос харахтаах сиикэй тыҥаны туора уоба сылдьар мэдьэннээх, тумустаах, тараахтаах, туйахтаах биир сылгыны тиэрэ баттаан түөрт атаҕын түөрт аҥы чырбаччы тарданнар өрөҕөтүн тириилэри тараһалар хайа быһаннар онно илиилэрин батары биэрэннэр сиһин үөһүн быһа тардан өлөрөн тириитин куобахтыы сүлэннэр тыһыгар туйаҕын хаалларан төбөтүн тириитин сүлэн уһун маска иилэн халлаан диэки хайыһыннара өрө хантатан ыйаан кэбиһэллэр. Уоту булгунньах тэллэҕинээҕи тыа саҕатыгар биир луоҕаралаах кутуруктаах, моҕолдьуор муостаах тараах күрдьүгэ сатыыр кунан оҕуһу үкчү ол сылгы курдук тутан-хабан өлөрөллөр, тириитин көҥдөйдүү устан ылаллар уонна кэрэх куочайыгар таһааран ыйыыллар. Эттэрин аан туспан уотун оттоннор ким төһө кыайарынан, ким хайдах сатыырынан буһаран, үтэн, саллан, туох баар мустубут дьон ити икки сүөһү этин улайдыы охсон кэбистилэр. Онтон кэрэххэ туттуллубат сүөһүлэри өлөртөөһүн, буһарыы буолар, сотору олор эттэрин сии-сии кымыс иһиитэ саҕаланар. Ол курдук улайдаан аһаан-сиэн бараннар, күн дьааһыгырыыта ойууннар таҥастарынан таҥастарын таҥнан, дүҥүрдэрин илиилэригэр ылан илбис түһэриитигэр маарынныырдык туттан-хаптан кыырыы буолан барар. Ордук улахан хамсаныылаах үҥкүүгэ маарынныыр сөҥ сүгүлээн кыырыыта диэн ааттаан дүҥүрдэрин өрө анньа-анньа Тибигирбэхтээн ыла-ылалар умса бүгүллэхтээн, дүҥүрдэрин аллараа тутан тураннар охсон лүһүгүрэппэхтээн, ылаттыы-ылаттыылар ойуоккалаһан өрүтэ битийбэхтээн, арааһынайдаан туттан-хаптан эргичиҥнээмэхтээн, таҥастарын бытыыстара ыһыллаамахтаан, тимирдэрэ өрө кыыгынаан, кыыран бардылар. Ол үлүгэр тыаска-ууска сэттэ ойуун сэттэ аҥыы тус-туспа тойугулаабыттарын хоһоонноро төрүт иһиллибэт, сорохторо хоһоон таһаарардыҥы, оттон сорохторо көннөрү оо-һоо-һоо-һоо дэһэллэрэ эрэ иһиллэр. Балайда ойуоккаласпахтаан күтүөккэлэ күтүөккэлэспэхтээн бараннар сүр эрчимнээхтик эргичиҥнэспэхтээн ылаат умса холоруктаан дүҥүрдэрин охсуутун тохтоппокколор эрэ үөһэ өрө анньан битигирэтэн таһаардылар. Онтон айанныырдыы туттаннар уҥуоргу булгунньахтарыгар туһаайан бэдьэҥ-бэдьэҥ айаннаабытынан баралларын кытта кэннилэриттэн тиҥэһэ оҕус тириитин түүтүн кылбаччы кылбаччы кыһыахтаан хатаран киһи харытын курдук хатыҥы ап-араҥас гына арыыга буһаран, тириини кытаанах гына эргиччи кытыытынан тардан тиирбиттэрин сэттэ бухатыыр дьон тула быанан баайталаан лыҥкыначчы тиирэ тардан иһэллэрин икки бухатыыр киһи эмиэ былаайахха маарынныыр гына тириинэн түүтүн тас гына бүрүллүбүт, онтукаларын уокка сиэтэн кылгаппыттар Бүрүйэн оҥоһуллубут томороон ахан дарбыйарынан охсон дирбийэ-дирбийэлэр ойууннары батыһан бардылар. Кинилэр кэннилэриттэн дьөлөкөй күпсүүрдэрэ, хайырҕастаах саталара батыһаллар, онтон мустубут дьон субуһаннар бары булгунньахха тиийэллэр. Онно тохтуу түһэн эмиэ кутурбахтыы түһэн ойуоккаласпахтаан баран төттөрү Куула ойуоккаласпахтаан. баран төттөрү куула тумулларыгар тиийдилэр. Ити курдук үстэ түөр үстэ төттөрү-таары сылдьан баран ойууннар дьэ үөһээ дойдуларыгар билсиһии-көрсүһүү сылгытын үүрэн таһааран биэрэллэр. Онтон төннөн киирэн булгунньахтарыгар дирбийэн-дарбыйан тиийэннэр аллараа дойдуларыгар билсиһэр-көрсүһэр оҕустарын киллэрэн биэрэллэр. Ити күн күөрэйэ ойуута бүтэр, онтон дьэ буспут эттэрин сиэн, кымыстарын иһэн баран тарҕаһаллар. Ол аата табык оҕустарын үөһэ аллараа дойдулар тойотторугар билсиһии тэрийдэхтэрэ диэн буолар. Бу кэпсээни мин аҕам оҕотук эрдэхпинэ кэпсээбитин истибитим, кини атын аарыма кырдьаҕастан истибитэ үһү. Ол кырдьаҕас оҕо сылдьан ол табык охсуутугар сылдьыбыта үһү. Аҕам үкчү итинник бэйэтэ көрө сылдьар киһилии кэпсээбитэ. Мин ону үтүгүннэрэн кэпсии сатаатым. Онтукам төрүт табыллыбыта буолла. Ити Табык охсубут алаастарыгар бу саҥардыҥҥа диэри ол табыктарын тыаһа иһиллэр сурахтааҕа. Оччоҕо тиит ууһуттан киһи хайаан да өлөр эбит. Бу саҥардыҥҥыта ньалбарай сэбирдэх оҕонньоттор өлүөхтэрин иннинэ дьэ дьон табык тыаһын истибит этилэр. Истибит этилэр. Кээлээни Кээлээни ойууҥҥа баар-суох чугас сылдьар ойууну араҥаччылыыр, ол эрээри киниттэн атын сиргэ сылдьар абааһы диэххэ, абааһы буолбатах үөр диэххэ үөртэн атын, иччи диэтэххэ иччиттэн атын, аҥаар хараҕа суох, аҥаар харата тостубут, аҥаар атаҕынан арыый да дугуннар кэп киэли уонна ураты кутталлаах туох эрэ баар. Аны кини ураты киһиргэс, ол иһин кинини хайаан да киһиргэттэххинэ табыллар, эппэт тардыас. Дьиэҕэ кыыра туран ойуун Кэлээним кэллэ диир, онтон кини үтүктэн аҥаа хараҕын быһа симэр, илиитин тогуччу туттар, атаҕынан арыый да хааман содьоҥнуур, аны тардыас, аны тардыас. Дьону кэрийэ хааман иһэн араастаан быдьардык үөхсэр оҕо үөскэтэр малыттан ыйыталаһар. Баар дуо диир, ону ыйыппыт киһитэ эчи һоох диэн хоруйдуур. Биир эмэ дьахтар иннигэр тохтоон баран «Көсүүлээххин дуо?» диир ону «Суох, суох» дэһэллэр. Ол курдук арааны көрдөрө лахсыйа-лахсыйа дьону кэрийэн бүтэр. «Ити эн хайдах атаҕа суох буолбуккунуй?» дэһэллэр дьон. Быылыы эһээдэр эрдэхпинэ халлаан уолаттарын кытта хаатыскалы оонньуу сылдьаммын хаалтарыйан уулукпун тоосту түспүтүм онуоха ууллугум уҥуоҕун тыаһа паппас гына түһүспүтэ диир. Оо, кытыгырас да эбитин булуо ээ дэһэллэр дьон. Ууһук бэрт буоллаҕым дии. Муҥур харыйа төһөбөтүгэр тоҕус хонон тиийэрим. Оо, ураты да кытыгырас эбиккин, оттон илииҥ хайдах буолбутай? Былыр ээдэр ээдэхпинэ халааллаан уолун кытта хаары бааттаһа олордохпуна хаарым тоосту баран тис гына түспүтэ диэн хоруйдуур Кээлээни. Оттон хайдах хараҕа суох буолбуккунуй диэн дьон ыйыталлар. Быһыылыр баастаан туран ииһэммин хааллаан кыһыыргыттарын кытта хаабылыктаһа оонньообутум онно хаабылык кэлэн хаарахпын тэһэ түһэн кэбиспитэ онно хаараҕым тыаһа ууспут собо чарааһын тыаһын курдук пыс гына түспүтэ диир Кээлээни. Кээлээни ураты киһиргэһин таһынан хобуоччутунан ураты бэрт. Кини бэрт солуута суоҕуттан боччумнааҕар тиийэ ойуунугар кэпсээн биэрэ турар. Онон дьон кээлээниилээх ойуун туһунан куһаҕаны ханна да сибигинэһэн да кэпсэтэр кыахтара суох. Былыр куба хайа ойуун биир сааскы ылааҥы күн балаҕаныгар оһох иннигэр ыалдьыттарын кытта кэпсэтэ олорбут уонна эмискэ баҕайы күлэн саҥа санна ыгдаҥалаабыт. Кээлээним ыксаан аххан кэлэн далан кэннигэр Ийэбитин биир киһи таһааран сирэйиттэн ытыран эрэр диэтэ ээ. Ити аата тугу-тугу туойдаҕай улуу тойон дии-дии күлэ олорбут. Онтон сотору соҕус буолаат, бу үөдэн тугу-тугу туойар, ийэбитин охтордо уонна сирэйиттэн хадьарыйан эрэр, адьас сиир буолла диир. Ыгылыйбыта, ыксаабыта сүрдээх дии-дии куба хайа куба хайа куба хаҥа ойуун тахсыбыт. Онтукалара ийэлэрин биир киһи көссүүлэһээри сыллаабыт-уураабыт уонна дал кэтэҕэр тахсаннар уураһа уураһа сыппыттар. Ону Кээлээни уураһар диэни билбэт буолан ытырар диэбит.